Križ Tuzlanskog kantona partner je na projektu posmatranje ptica u prekograničnom području Srbije i Bosne i Hercegovine, aplikantu Caritasu iz Šapca i Društvu za zaštitu ptica Srbije, našim dragim kolegama sa kojima realizujemo niz vrlo interesantnih aktivnosti. Aktivnosti se tiču na promociji novih turističkih ponuda na području zaštićenog pejzaža Konjuh, koji je vrlo interesantan u broju i vrstama ptica. Naša uloga kao Crvenog križa Tuzlanskog kantona ogleda se u animiranju i uključivanju socijalno osjetljivih grupa. Prije svega mislimo na nezaposleno stanovništvo, invalidne grupe ljudi, u obuke za proizvodnju hrane i pakovanje hrane za ptice i izradu kućica za ptice. Na ovaj način želimo pružiti priliku i socijalno ugroženim kategorijama, osjetljivim grupama ljudi sa područja koje gravitiraju općinama Kladanj, Živinice i Banovići, da se uključe u ovakvu vrstu promocije turizma i turističke ponude na ovom području i dobiju priliku da na ovaj način obezbjeđuju dodatnu zaradu za sebe i svoju porodicu. Dobro jutro svima. Hvala vam što ste nam se i danas pridružili na našoj obuci. Ja ću ukratko samo proći sve ono što smo jučer tokom nekoliko sati zajedničkog druženja ovdje u Mješovitoj srednjoj školi u Živinicama prošli. Znači, dobili smo teoretska znanja i iz oblasti izrade kućica za ptice. Na ovom kursu bit će priče kako ćemo izgraditi funkcionalne i praktične kućice za ptice tupljašice i imat ćemo deo predavanja koji će biti posvećen o pravilnom izrađivanju samih hranilica i hranu koju treba postavljati tokom zime kako bi hranili ptice. Bitno je adekvatno prihranjivati ptice, jer u suprotnom možemo štetno uticati na njih. Danas sam naučio recimo neke nove stvari. Inače bavim se ovim stolarstvom, izrađivao sam do sad kućice za ptice, međutim pravio sam i u šarenim bojama. Što sam naučio danas da to tako i ne treba. Evo ovako, ja ću znači svoje dalje iskustvo i svoje radove primijeniti u što boljem smislu, onako kako su neki stručnjaci rekli da treba to i raditi i graditi hranilice i kućice za naše ptice po nekim pravilima i onako kako je najbolje za njih, da oni imaju svoja staništa i svoje mjesto da izlegu svoja jaja i da žive na ovom svijetu onako kako trebaju, jer su i oni živa bića. I naravno da sam naučio mnogo toga što nisam znao. Na ovu obuku smo se prijavili jer smo dobili poziv iz Centra za rehabilitaciju ovisnika o psihoaktivnim supstancama gdje trenutno boravim, gdje sam štićenik. Dobili smo tu poziv gdje smo se odazvali i jako nam je drago što možemo prisustvovati tome. Prvi put sam došao u kontakt da naučim nešto o pticama, jako je zanimljivo, jako je lijepo znati i naučiti taj novi svijet, da ih poštujemo i cijenimo baš kao što mi želimo biti poštovani i da jednostavno uzmemo tu u obzir da su i oni živa bića kao što smo i mi. Meni će ovaj kurs obuka jako znači da i ja u centru trenutno gdje boravim, da pravimo te kućice, da okitimo naše boravište tamo isto sa tim kućicama gdje će naše ptice koje su tamo zastupljene moći da se hrane. Evo, na kraju ovog drugog dana obuke moram da kažem da smo prezadovoljni kućicama koje su polaznici napravili. Naučili su da prave ne samo da prave kućice, nego i da ih doteraju van
svih naših očekivanja. Svi su bili sjajni, prezadovoljni smo saradnjom i sa Crvenim križom Tuzlanskog kantona i sa Mješovitom tehničkom školom iz Živinica koja nam je ustupila svoj prostor i dočekali su nas onako domaćinski, izašli su nam u susret maksimalno, čak su se priključila i deca, odnosno učenici škole i pravili su kućice sa nama i pakovali su hranu. I mislim da je ovo bila fantastična prilika ne samo da obučemo ljude da prave kućice i da pakuju hranu, nego i da nauče nešto novo o pticama, o prirodi, o zaštiti prirodi, o tome zašto je važno da čuvamo ptice i prirodu. Drago mi je što su i učenici škole prisustvovali ovoj obuci i što nisu imali priliku samo da prave kućice, jer njima nije teško da izrađuju nešto od drveta, već što su slušali o zaštiti ptica, prirode i nadam se da će nastaviti da čuvaju i ptice i njihova staništa.